Timor-Leste dijitaliza deklarasaun ba pasajeiru entrada no saída ba online. Governu Timor-Leste liuhusi Autoridade Aduaneira no Servisu Migrasaun iha kinta ne'e lansa deklarasaun pasajeiru manuál ba online. Ministru Interiór Francisco da Costa hateten, deklarasaun pasajeiru manuál ba online atu fasilita pasajeiru sira tama mai Timor no sai husi Timor no kria sistema servisu ida ne'ebé integradu. Sistema be ita-boot arrival card para atu fasilita di'ak liután pasajeiru sira mai ita-nia rai ne'e, ou sira bá sai ne'e. Segundu, ita mai para atu sinkroniza tiha, ita integra tama tiha sistema ne'e, sistema sinkroniza para sai sistema ida de'it. Katak ema ida mai ne'e, nia la presiza tenke enxe ketak husi alfándega, enxe ketak husi imigrasaun, mas nia enxe ida de'it, mai prontu, vale hotu ba rua ne'e ona. I ida-ne'e importante para depois, não sei, pasajeiru sira ne'ebé mak mai ne'e, ba sira sente dehan katak ne'e bele ajuda sira ona, fasilita sira-nia viajen mai, fasilita sira-nia to'o mai iha ita-nia rai ne'e. Ne'e para motiva ema di'ak ha'u bá Timor, prontu, buat mais fasil liu. Buat hotu fasil ona, di'ak liu bá Timor. Fasilita sira-nia vida, mas por outra parte mós, bele hadi'a di'ak liu ita-nia sistema de kontrolu ba iha pasajeiru sira atu mai ne'e. Komisáriu Autoridade Aduaneira Joanico Pinto hateten, sistema deklarasaun migrasaun online refere sei hahú funsiona iha semana oin. Ohin ne'e hanesan legaliza de'it ida aktu tanba atu implementa presiza nia baze legál. Baze legál ne'e maka MOU ne'ebé mak ohin asina, ao mesmo tempo lansa para públiku, hanesan públiku, ba públiku katak ba oin, hahú ohin ba oin, imigrasaun mós uza ona sistema online ba prenxe be pasajeiru sira-nia informasaun ne'e. Ohin asina tiha lansa, ha'u hanoin segunda ba oin karik ne'e hahú implementa. Enkuantu ami alfándega kan implementa kedas tinan kotuk ona. Agora ne'e hanesan parte ida husi imigrasaun de'it. Imigrasaun, alfándega ho karantena ne'e kan ne'e ajénsia tolu ne'ebé maka importante iha liña frente ba kontrola ita-nia fronteira sira ka lae. Sistema deklarasaun aduaneira hahú funsiona iha tinan kotuk, no sistema deklarasaun rua ne'e sei integra hamutuk iha sistema ASYCUDA. Iha serimónia lansamentu sistema governu entrega mós QR code ba empreza aviasaun sira ne'ebé halo operasaun iha Timor-Leste no empresa Babadok. Romualdo Neves, Dilma Suzeite, GMN.